Jwale o tla be o tlatsa lenane la dipotso le hlahlobang seo o se lemohileng le menahanong o hlakileng. Videong ena ya ditaelo, ha re sebediseng mehlala e mmedi. Mohlala wa pele ke bothata ba A1, sheba sena. Ho ka hodimo ba bothata ba A1 ke phaterone e nang le karolo e kgolo e kgaotsweng ho yona. Tadima phaterone, nahana ka seo karolong ena e se hlokang. Ho qetella phaterone ka nepo, e ka ba ho tswela pele kapa ho ya tlase, di lokela ho tadimeha di tshwana. Jwale fumana karolwana e nepahetseng ho tse tsheletseng tse bontshitsweng mona ka tlase. Ke karolwana e le nngwe feela ya tsena e nepahetseng ka ho phethahala. Hona ke sebopeho se nepahetseng ho tlatsa sebaka empa ke e le nngwe ya tsona eo e leng phaterone e nepahetseng. Nomoro ya pele ke sebopeho se nepahetseng empa ha se phaterone e nepahetseng. Nomoro ya bobedi ha se phaterone ho hang. Nomoro ya boraro e fosahetse ho hang. Nomoro ya botshelela e batlile, e nepahala, empa e fosahetse. Ka tsela e jwalo, karabo ke nomoro ya 4, tobetsa ho 4. Ha re hlahlobeng mohlala o mong, lekgetlong lena o tla ba le metsotswana e le mekae ho fumana karabo e nepahetseng. Jwale haeba o nahana hore nomoro ya 5 e dumellana hantle, o nepile. Haeba mehlala ena e utlwahala jwale, tobetsa tswela pele. Ho seng jwalo o ka shebella video ena hape.